Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no yuav xa ob tug mov no tuaj mus rau lawv. Leej twg xav tau los tiv tauj tau na yom. Cov mov no nws yog mov nplej teb xwb na yom, mov nplej teb, nws yog cov yeej yog cov qab kawg nkaus lawm. Mov ces yog nyob rau peb teb chaws no ces zoo li kev tawm tab laj ces cov no yeej yog cov qab na yom, cov mos lib teb na yom, cov hom mos lib teb. Ces leej twg xav tau los tiv tauj tau na, nws tus nqi kuj tsis kim thiab, kuj yuav yuav tau coj mus noj thiab na yom. Hnub no ces ho yuav xa tsheb no tuaj mus rau lawv ob tug ntawm me na yom. Leej twg xav tau los ho tiv tauj tau na yom, npawb xov tooj 91186304 los yog 0304887752. Tiv tauj tau txhua lub sij hawm, leej twg xav tau coj mus cia noj los hu tau na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces ho yuav muab tsom tsom thau dua li no rau sawv daws saib, ces hnub no yuav xa ob tug no tuaj mus rau lawv na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg ho xav tau mov cia noj los tiv tauj tau npawb xov tooj li yam li kuv hais los no na yom. Mam li xa rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mov no ces nws cov no ces yog yuav muab hais ces yeej yog cov kim thib ib nyob rau hauv yus lub teb chaws no na yom. Nplej los yeej kim dua ho, hais txog txhuv noj nyob tab laj los yeej kim dua no xav yom. Ces muab tham tham li no, yog leej twg ho xav tau coj los noj los ho hu tuaj na yom, hu tuaj muaj cuab kav yuav xa tau sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws coj mus cia noj na yom. Ces hnub no tseem yuav xa ob tug mov no tuaj mus rau lawv noj na. Ces tuaj txog qhov no thiaj li muab thau ib lwm li no rau peb sawv daws saib os ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces yuav xa tuaj mus no yom, ntim ntim tau ces twb lig lawm. Qhov no yog ob tug ntawm me na yom, ces yuav xa tuaj mus rau lawv. Leej twg ho xav tau los hu tau na yom, npawb xov tooj ces muaj li kuv hais saum toj saud los ho tshawb los mus rau kuv cov khij nyob tom TikTok no, nws muaj ob peb tshooj kuv tso lawm na yom. Ces sib ntsib li no ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho xav tau los ho tiv tauj tuaj na yom.